Ente zigabirwe kuruga omu State House ahansi y'omuranga gwa Purezidenti ogwa Presidential Poverty Alleviation Department ninga shi gyete PAD bakwataniise n'abeebembezi ba Sheema disiturikiti bayehanangiriza abatuura abatungire ezi ente ngu eizooba na rimwe bataricwa Purezidenti Museveni entegye bakeebwa ahu yaabaihire. Twabareetera ebi muraatunge. Kozi sente twazibaha timuraagire ki? Sente nizihwaho, nimuzirya muzikozesa ebindi zigira ki? Mbwenu enduuru y'obworo bateera nkye nibagira ki? Ni nka waaba noihura emere okagira oti bateera nkye nibaihura. Kandi kutunguuka mbwenu tokubimanya ngu oine okubitamu amaani? Mbwenu naanye ninshaba mubitemu amaani. Museveni abakunzire, yabahereza ebintu, obwenkye nimubyita? Nabendiza obugaiga, nabafosinga obugaiga kwonka timurikubwenda. Mbwenu mwara mwashiisha chance egi tukiine omugurusi waitu orikutukunda president murungi. Oba nemyaka engahi oriba yagarukire takwija kubakunda nkoku Museveni abakunzire. Ori omuhwezi w'omuhandiiki wa mukuru w'eihanga ahabwa puroguraamu egi ahabwa Burengyerwa-izooba, Josephine Kiconco, agira ngu ente zoona ezihairweyo nizihaka Ngu n'ahabw'ekyo eraazaara omwana nibaija kuguheereza ondiijo muntu. Yaamara kuzaara, omuntu araine kugira ki kupaasa enumi y'okubanza nainga ente y'okubanza ei yaazaara araine kugira ki kugiha muriraanwa weeye. Then ezindi ezi araazaare arazigumana zimuyambe kugira ki kumwiha omu bworo. Twine abashuma b'ente bariya abu murikumanya bana bana omu kihome na n'obumotoka bwabo bubiri busiiba nibwetooroora. Itwe nka pooriisi titurikuza kubyama, nituza kusiiba nitugyenda omu kiro nitugyenda omu kiro mpaka boona twabaheza. Bamwe omu batungire ente basiimire Purezidenti Yoweri Museveni ahabw'okuguma naateekateeka aha muntu w'ahansi. Mwaheza kugyenda mutusiimire muzeeyi mumusiime mumusiime kandi mutakamuhikire nawe mutusiimire madamu Joan Kakwenzire coz noshusha oti ninka omuzaarwa wa Karera ahabw'okuba atukunzire munonga munonga munonga. Omu disiturikiti ya Sheema, ofiisi ya mukuru w'eihanga ekatoorana emiruka ebiri, ogwa Karera hamwe na Rushozi ei bakozire Model Village yoona erikushangwa omuri Sheema Municipality kandi batwire nibatunga ebintu ebirimu embuzi, entangahuuzi, empunu, sente ezirikwingana milioni 30 hamwe n'ebindi kandi byona ahabwa busha. Gashakwa Michael Atwakiire.